Kampana. Napalabas. Nagrarangat dagiti grupo ti pulis ken dagiti buyot ni Senyor Pasito iti pambantayan da bodega. Makapungpungtot ni Senyor Pasito gapo iti dayta a napasamak. Naglibas da Max ken dagiti kakadwana ngem nabati dagiti dadduma nga igam iti bodega nga isu ti nakarkaro na nagpungtutan ni Senyor Pasito ket nakabil na ni Max. Binilin nga rod ni Senyor Pasito dagiti buyot na tapno amwen dati kinasya sino ti impormanti anang patiliw kadagiti igam. Iti sabali a bangir an andingayon latta ni Romana ti inana gapo iti panagsakit daytoy. Nalagip ni Caridad ti asawa na pimusay iso addi na nalapdan ti bagina a nagluwa. Iti madkaadda ni Mauro iti istasyon ti pulisya at dati naglaw daytoy. Itagagayam dinggan nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nabayag a panahon na nagpalpali iwak. Iso asaan lang amay may sa abodega ti pangilumlim mangandag iti kabusor kadag iti kontrabando. Itultuloy ko lat tatagpaliw. Narugi akong daytoy. Iso anaskan nga apay akas jay ti panangkita kanyak ti may sa polis. Saan amapugsat ti panangkita na kanyak? Dayjay. At na kinasarita na apada na mutlang a polis. Kat siyak itan tikit kitaan da. Sa bali tagparparik na kanyak. Dayjayan. Pimanaw tan. Ngam kinita dakpay lain. Anya ti kaya tasawon ti panangkita da kanyak. Sa bali ti jar dagijay a polis. Papa, itay kayo pa'y nga agin inom iti anak. Maria, iha. Papa, amok nga da pagparparikutan nyo. Kanayon nga min anapudot ti ulo yo. Idi na minsan nga aldaw, binugkawan dak pa yan. Dispensar, iha. Adala kamin pagaburiburan ni siya. May panggapit negosyo ni siya, iha. Ada ka di may tulong ko iti pagparparikutan nyo, Papa? Hawan. Kabailan ni siya na sulbaran da ito'y naparikot ni siya. Papa. Ayan ni Osang Maria. Awan ni Osang, Papa. Ada na panan na. Anya? Sa dino tinapanan ni Iso? Nagawid iti probinsyada, Papa. Kailiw na kanumutan ang makita ti inana. Kasta ka di. Apay asap-sapulin nyo ni Osang, Papa. Ada ka di pangibaunan nyo kan-kana? Ada matagi ti babaunan tayo dito eh. Iso da pa'y lang ang tibaon mo. Kaya't ni siya tagpailot kini Osang Maria. Nalaing dayjay na agilot. Makaginawa ni siya ni Iso ti manghilot kini siya. Nalaing ngamin ni Iso. Sana bale, Papa? Apa man amalpas ti panagbakasyon na iti lugar da? Agsuplimat la ada agos dito'y mansyon. Muy bien, hija. Papa, gusto dayta na panaginom niyo. Makapadakas kada kayo tinalabas nga anak. Bye-bye amlatan ni siya, hija. Maudin da ito'y naisyat ni siya na arak. Ayan ni Papa, Manang Maria. At dayjay silad na. Apay ka di? At ako mo ibagakin ko na Manang. Ay na, saan mon asingaan, Alfon?
nabartak ni Papa. Anya? Idi pa'y kalman nga aburido ni Papa. Diyak nga rod amo no anya ti paka-aburiduan na. Amang ano may papan matitinegosyo na. Amang ano dahi tati paka-aboriduan na. Diyak ka mo. Di namat ibaga kanya. Tapno makatulong ako ma. Amang mata ni Papa, manang. Di namat la kaya tagpatulong. Di kahit na. Bukbukudan na lang ti amin na trabaho itinegosyo na. Sa bagay. Oh, apay nga itakala ang anagawid dito yung mansyon. Awan nga minti kadwa ni Daniel Ejibalayda. Tanag pa syudad ni Nana Salome. Kasta ka di. Nasingpat day agayim mo. Amo na ka nga isakit. Wan manang Maria. Sipod pa'y ubing kami. Nalagaanan tirik na kunkwana. Uray ni Romana agayim mo. Madlawan na singpat man. Awan ti sabalin ang maibagakan ko na. Manang? Amom? Agbagay kayo man ken ni Romana. Ha? Apay anay bagam ti kasta, manang Maria. Basta, agbagay kayo iti panagkita. Iti damo ang makitak ni Romana. Kaslasaan ang napintas. Ngam idi bumaybayag aming mingmingak tiro pa na. Nagpintas gayam a babae. Manang Maria? Amom Alfon, kaya't kuman nga ikuyog ni Romana iti beauty salon. Ha? At adapay a pumintas ni Romana, numaurnos ti buok na. Mariban ti kayat ko asawan, kan siyempre, mamake-upan. Manang? Ad-adda a pumintas ni Romana, numaipaparlor. Anya nga tano awisan ta nga agpaiso. Ilibrek, Ni, mayat dita na panunot mo, manang Maria. total, mapanak mo't laang iti beauty salon asukik. Nangina ijay. Ang siya kon ti makaamo kin ni Romana. O sige manang, ibagak day takin ni Romana. Adda ako nanang. Adda manan insangpet ko ang naluto amakan. Ay na anak ko, nangisangpot ka pailaan, kat adamot ng linutok amakmakan dito'y balay. Nanang, saan ka di nga imbagak matan? Asya kung di makaamo iti kanan tayo. Ngam api ang nagluto kayo pailaan. Baybay anak lata ka din anak ko, tanapigsa akon. Tilaang panaguyok ko timang pakapsot kanyak. Ad-adang agsakitak na awan ter aramidak. Nairwa mon ti bagik nga agtrab-trabaho anak ko. Nanang, Saan mo't kit di masayang ti ginatang mo analuton asidaan ta kanan ta amin day ta. anya? No da mabati, di ikargata iti ref, ta sidaan tanto manan. Inton bigat, kabaala kon di mapan agtrabaho anak ko. Di na kon pawilan pay, tatalaga akay at kon ti agtrabaho. Isupay ama itulong ko ken ka. Nagdakil ti Black ay mo, Max. Pingarot, nagsakit ti ulo kan matak. Gapo iti panangdanog kanyak ni Senyor Pasito. Talaga na uyong ni Senyor Pasito. Nagkamkamalay tayo. Inaramid tayo mati amin nakabalan tayo. Nga madalat na pa nagkamali. Saan tayo ang nakalamin na kiti almas nga tayo jay bodega? Manya Paso, no saan tayo ba naglimas? Amangan nun na tayo kuman. Wen, kasimot na kiti na tayo kakatuwa tayo. Sandan tomat ngamin anagan anad. Agore tayo lang itibili ni Senyor Pasito. Sana tayo tati kahit kosawan, Max. Aginom tayo langan. Tawan mo lang tiraramidan tayo na. Sige nga ro, naginom tayo. Kumasta ni nanang mo, Romana? Naimbagan Daniel. Napanpayan naglako iti ikan ijajandaan. Nasayat nga rin na kasta, Romana. Ay, gayam Daniel. Adda ka dinadlaw mo kani Manang Maria, idi imay ijibalay? Ni, awan mo, Romana. Apay ngamin? Nagsingput mo't gayam. Kunak no talaga na alas ti ugali na. Naglaing mo't gayam mamakisarita.
Romana, Oo. Ape, nagsanaay ka iti naunag. kas lang kami nagduwa-duwa pa iti panagbalbalo ni Manang Maria. Ha? Ngamin? Amuna dagiti dua lalaki na si putak iding agpalpaliwi di simbaan. Diyan nakita mo't la iti ospital? Wen Romana, may saday di lalaki ang nakitak idi. Ti pa'y pagsidda awak. Anya lawan ti pakainaigan dagi di lalaki kani Manang Maria. Amangan mo't no gagayem na dagiti lalaki ngay pagpagam. Diya ka mo. Basta awan ti panagtalag ko kadagi di lalaki. Ay, wan kayam Daniel. Kayat mo ka titimangan. Siyak ti makaam mo. Sanan? Nabsugak pa yung naggapo iji balay. Amom ka di. Iji balay tinagturugan ni Alfon. No kasta? Saanan ang nagawid iti mansyon da? Ibagbagak nga agawid. Ang hindi na kayat. Pinaggitara na kit di Anya? Amom tag gitara, Daniel? Amok mo't basit. Insurunak ni tatang. No kasta? Nalaing kamot nga ron nga agkanta. Amok mo't basit, Romana. Ang sa anak analaing. Daniel, kayat ko adang ganti pa naggitara kan pa nagkantam. Anya? Manula nga gitara ka nagkantaak. Nabayagan na sa anak ang naggitara. Pinilit naklang ni Alfon. Basta, kayat ko amang ngagdi pa nagkantam, Daniel. Nagalang mo di ba iti uminaw, Max? Kasla na ulawan. Kabalagmay ka kadwa. Isama man kayo ba'y mga laiti naman tayo? Saanan? Ang mga nukulat niya, darumaot ka na tayo kabusor. Delikado tayo, nukas natin mapasama. Kawan, bibiyang ko, no, at darumaot akabusor. May mabutong kayo ang matay. Ay, mabuti nga, Max. Ada pamilya ka bibiyagak. Ito siya. Sa anak ang mabutong amatay. Nakasaganak amatay. Para kini Senyor Pasito. Oray no na o yung de Senyor Pasito. So, tinang tulong kanyak. Di awan anak. Binagbalinak abarihan. Iti mano adawan. Iso akabisado kon di ugali na. Hala. Haginom tayo bay. Alfon, anya tiraramidam diti balay. Adda ka di bagam? Wen Romana, kinapod mo na. Kadwak ita ni Manang Maria. Aday tilugan na. Ha? Apay ngamin, Alfon. Kaya't nakangaawisan. Libre na kay ti beauty salon. Anya? No kaya't mo. Sumurot kayo ta ni Manang Maria. Taggidan kayo na mapan iji salon. Juan, Romana. Ha? Ay na, saan ako na makauray ije o nagtikotsek. Iso ngay maya kundi ti balayo. Ne, kababain mo't no libre na kiti salon, Manang Maria. Di ka madanagan, Romana. Siyak aming ti makaamukan ka. Saan basta-basta beauty salon ti papananta. Ha? Paayan na ka di, iti panangawis ko kan ka, Romana. Romana, umanugot kan. Ita lang libre ni Manang Maria. Romana, saan ka nga agbayin pa'y? Saan ka di nga gagayam tayon? Manang Maria. Ay naawanin ti adupay asaw. Ipakada ka kininanang mo, ta ilibre ka iti beauty salon. Daniel, apay akas lang nagunag ti pampanunutam iho. Padre, Itay kapay anak katugaw dito yung nagtisimbaan. Ngam saan ka matamatagtagari. Padre, Nya ka diti pampanunutam, Daniel. Ibagam ko makanyak. pampanunutok ni tatang, Padre. Ha, Nagkarkararagak. Asapay la ko ma.
Tag na nayon nga da iti dinamik ka ni nanang. Daniel, Saan lang nga siya ti madandanagan. Gapo iti trabaho ni tatang, padre. Nangruna ka ni nanang ko. No daduma, saan pa yan amat maturog ni nanang amang pampanunot ka ni tatang? Daniel, iho. Napatag kanyak ti amak, padre. Man-mano amak kadanak itinapahot ti amak. Isa kailiw ko laon na yan. Ala, di ka madanagan. Tadumteng tumatla ang ti panawon ang makaduam ti amam. Agtalek ka iti Diyos. Padre, Ikararag tayo kanya Apo Diyos. Asapay la kuma, taya dayo na iti paggad ti amam. Daniel, padre, kinapudno na, nabayag kami ang nagsarsarita iti naudi ay umay na dito'y simbaan. ha? Imbaga na, ang numalpasan ti misyon na, agsublin iti dinayo nga agina. Padre, Maudi ka nun a panagispyana. Numatiliwan dagiti sindikato nga operate iti probinsya tayo. anya? Dayta ti imbaga na kanyak, Daniel. Iso nga ikararag tayo. Asapay la kuma, tamalpasan ti misyon ti amam. Kat makasublin iti dinayo. Manang Maria, ayan ni Romana. Ape asan mo matakakuyog ka rin mo rin ti salon? Sumarsaro noon, Alfon. Ni, aday tamat gaya man ni Romana. Nagpintas ni Romana. Oh, makitam, Alfon. Nagdakkel tinagbaliwan ni Romana. Ad-adda itan, apimintas. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, tituloy, tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela, ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon Kampana! Naimbag nga oras kada kayo amin.